V1 TV, our heritage, our wealth. Míawo zɔ va V1 TV ƒe nukpɔmɔ dzi. Program ya míeɖe ŋkɔ nɛ be V1 Central Market. Afi ya ya míetsana asi le. Nenye be èle dɔ asi ɖe tsa yi ke wòhiã be woado bobloe na wò, woana be dua dza nakpɔe alo amewo tso teƒe geɖewo abe ale yi ke V1 TV keke tae enea, edze be nàdo ka kple mí because V1 TV-a fifia míenya be African country abe woame 50 sɔŋ woawoe kpɔm. Eye le Ghana dukɔ mea, afi aɖeke mele yi ke ke womekpɔna V1 TV o. Ya ta wòhiã be mía atsa asi ɖo. Le egbea, dɔwɔƒe yi ke ke le ŋkɔ xɔ fiɛ le Amoga nutoa me yɔ wo le mía gbɔ. Woyɔ wo be Ziavitutui Kɔfitɔwo. Wonɔ míabe mɔ dzi kpɔ, wogagbɔ trɔ va be mía agaɖo dze ayi ɖe tome nyuie. Ta meda akpe na wò ŋutɔ be ège ɖe mía dzi xoxo. V1 Central Market-a, enye asitsatsa ƒe nyawo sɔŋ. Mídzrana nu sia nu yi ke ènya dzrana ko, míawo hã míedzrana le afi ya. Míakpe ɖe ŋuwò be nàdzra nu. Ta ne míele yiyim kɔa, megbɔna nɔmbawo da ɖe emɔ dzi ge be àte ŋu ayɔ mí. Ne enya yɔ mí ko, ne ebe míva mía yiƒe shop-a, míava. Ne ebe ye ŋutɔ yeava studio-a, míava, míava wɔe. Ŋkɔnye nye Bismarck Selali Lawson, asitsanyawo wɔwɔe doa dzidzɔ nam. E, ŋdi ya Aƒetɔ Benjamin Xɔlali Atija yi ke le ŋgɔ na Ziavitutui Kɔfia, ele aƒea me. Eye e, Ɖɔkita Kofi e, Debra yi ke nye ame ɖe yi ke xɔ dzudzɔ le, enye agric economist gake exɔ dzudzɔ vie. Eya hã le mía dome. Eganye Ziavi dukɔ ƒe ame tsitsiwo dometɔ ɖeka. Ame yi ke wogblɔ be opinion leaders o, ele wo dome. Ke general manager na Ziavi Tutui Kɔfie, Aƒetɔ Selom, ye le grounds ya, ye nye grounds master. Eya hã le afi ya be mía aɖo dze ku ɖe Ziavi Tutui Kɔfie ŋu. Ta le asinye le ŋdi ya, kɔfia ye ko kplɔ mí le. Enye nane yi ke nenye be enoe tete abe le ke míaƒe cameraman eɖeka noe ko ebe ɖeko zɔ to yiƒe susu me zi ɖeka ko yi dze nu kpɔ fine fine. Sigbe Ziavi Tutui Kɔfia le dɔ wɔa ame geɖewo le nom. Míaɖo dze ku ɖe eƒe egbedanyawo nu yi ke wòwɔa le míaƒe lãme kple tɔwoa míaɖo dze aku ɖe eŋu. Ta eyi ke wònye ame yi ame yiwo ke ku drɔ̃e ye wòle be woabɔ drɔ̃e ƒe nya ne mía. Madze egɔme tso CEO dzi. Gbã mado gbe ne mi. Míawoe zɔ va V1 TV. Mia ƒemetɔ, mia viwo, Ziavi dukɔ, Kleƒetɔ hã because menya be miawo ƒete fifia wova wole mɔ ɖe kura tse be deko ta mía dome ta eme kɔ. Na mi mi ƒo nu tso Ziavi Tutui Kɔfi ŋu kpɔ eye míaƒe nukpɔla ame geɖe ame ɖewo wokpɔe kpɔ gake ehiã be mía agaɖo dze fi yi ke míɖo. Maybe ame ɖe le kpɔ zi gbãtɔ ya Ziavi Tutui Kɔfia ɖe fi nɔ tso nu ka ta Ziavi Tutui wole yɔyɔ nɛ. Yo akpe enyanuɖela. Mídi be mízã mɔnukpɔkpɔ ke ado gbe ne míaƒe nukpɔlawo kple míaƒe asitsahabɔbɔwo, míaƒe Ziavidukɔ kple Ghana dukɔ ƒete le dɔ nyui ke xe wɔ ame sia ame le kɔ le dukɔ do ɖe ŋgɔe. Abe ale ke xe egblɔe yea, fifiɛ Ziavitutui enye ŋkɔ ɖe ke xe le edu de ŋutɔ. Ale be ne ese ŋkɔ Ziavitutui la, menye nu bubu ɖeke wònye o, kɔfi ƒe nya ko gblɔ mí le. Kɔfi ke xe woɖo nuɔ, eya ko ƒe nya gblɔ mí le abe eya nye Ziavitutui. Nu yi ta wole yɔ be Ziavitutui enye be, Mawu yra anyigba afi sia afi, wokɔ nu tɔxɛtɔxɛ ɖe ne wo. Ale be leke xe mia ŋutɔ mitɔ ŋu trɔ asi le ŋu la, eya ana miaƒe ŋkɔ ayi alo ŋkɔ atsi mia ŋu. Sigbe ke Mawu yra Ziavidukɔ alo Volta kple Ghana anyigba ƒete be kɔfi nye nuku deŋgɔ ɖe kexe ƒe dɔ wotɔ ŋu wɔna. Gake le xexe Ziavitɔwo le woƒe agbagbadzedze kple nusɔsrɔ̃ me wotɔ ŋu trɔ asi le kɔfi ma ŋu wònye enu nono, nu do dzidzɔname kple na ŋusẽ ame ta la, eƒe ŋkɔ va tsi eŋu. Ale be ne woɖo afi sia afi, amewo no kɔfie míekpɔ, ne wobia be, a eke ya ɖe fi ka wotui tsoe? Wobe o etso Ziavi, ta ŋkɔ mie Ziavi kɔfi tutu, Ziavi kɔfi tutu, eya va tsoe wòva zu Ziavi tutui. Medze egɔme menye gbɔ hafi míaha míava dzɔ ava tso ɖo. Ta kpoe ɖe ko la, Ziavi tutui enye kɔfi deŋgɔ nunono ɖe ne amegbetɔ. Meda akpe na wò, Doc. Ziavi tutui mi le eƒe dze ɖo. Ewɔ viɖe ke gake egbe ko wò ya ege ɖe mía dome kpɔ. Le wò ŋutɔ tsɛ ƒe aɖaseɖiɖi nu ɖe, nu kae èkpɔ, nu kae èse tso ziavi tutuia ŋu? Akpe na wò. Edze egɔme be Ziavi kli ƒe kple nutowo me ƒete ya benefit. Nye ŋutɔ mele fi, enɔ nye tso Ziavi, etɔ nye tso, enɔ nye tso Kleƒe, etɔ nye tso Ziavi. Ale be mexɔ ƒe wuiɖekɛ ƒe yi Ziavi, ale be meva ge ɖe Ziavi tutui me zi ɖeka. Nu ke dzɔ nye be míaƒe nutome le fi, dzɔdzɔmenunana abe sika, ami xe amewo kpɔ ga tso eme mele mía gbɔ o. Nu ke Mawu na mí nye anyigba nyui. Eye mía tɔwo kple mía tɔgbuiwo kple mamawo pɛtɛ woda agble nyuie ɖe le nutoa me. Eye wodea kokogble kple kɔfigble. Tɔgbuinye ŋutɔ kokoƒlela wònyo. Mamanye etua ziavi kɔfi nɔ dzadzra le wo si me. Abe nu ma na ekpe ɖe wo ŋu wote ŋu ɖo mí ɖe suku. Enye mele fi ma woli mede. Eye kɔfi ga míawo pɛtɛ ya na be meyi yi kaka yi ŋgɔ va ɖo fi ke mele fifia. Ale be nenye be mele fi fifia, míagbugbɔ aho ziavi tutui ava la, edzɔ dzi nam ŋutɔ be mele menye part of it. Eye fifia dze Ghana kple xexea me ƒete la, aya yeye ɖe le ƒoƒo. Mía ɖeviwo, ame tɔ nye businessmen, politicians woe kple actors wo ƒete wodi be ne yewoge ɖe agbledede me. Gake ele be ne wowɔe nyuie ɖe, agble ne wode pɛpɛpɛ abe leke wòle be ne wode ye nene. Eye ma agbledede ɖeɖe o, mía mi nɔ suku yi, ne wobe farming alo agbledede, wosusu be ɖe krante kple kodzoe. Wobe ne woa ŋɖe wo punish wò be nala ŋlɔ nu. Ta nu ma ƒete ɖe dzi le mía ƒo. Gake nyea mede suku yi ŋgɔ le eme va kpɔ be ega blibo le agbledede me. Me agbledede kple agbledede ɖoɖowawo ƒete me. Ebe ŋtsɛ mege ɖe nɔvinyewo nuwo me mía ƒete míenɔ tame bum le ŋu. Nenye be míte ŋu wɔe ɖe, eleke mamanyewo nɔ kɔfie wɔe xe wònye kuxe woanɔ du gbɔ kakaka ɖe. Nu ma mele mía kplɔ ŋgɔ gbɔ o, ta ele mítrɔ susu bubu. Míawɔ kɔfie wòanɔ dedie ɖe, abrandi, ale bli, menye hosi meku mía dzi ɖe le o. Aede abrotsike, eya ta eya nye zevi tutue kple leke mekpɔe yi. Na fifia le abe community nene, dukɔ nene, viɖe kae zevi tutue ate ŋu ahe vɛ ne dukɔ emeviwo, maybe Ghana ŋutɔ kura? Enua nye be abe leke megblɔ va yia ɣeyiɣi le ƒoƒoa, mía ƒete mí le gege ɖe agbledede megbe. Ne mí ge ɖe eme ɖe, xe mí le nuwo wɔm nyuie ɖe la, Ame sia ame akpɔ tɔ sinu le agbledede me. Nukudolawo li, enuŋlɔlawo li, ame yitɔwo le nuku nyonu tikewo dzra ye wotsɔ wo li. Ne eva harvesting, ɖeviwo ava harvesting axe fe na wo, akɔ de ʋu me akui kaka yi ɖe factory. Factory dɔwɔlawo le fi mi kakaka packaging kple nudzralawo pɛtɛ ta akpɔ be ne nu ke yi dzi la, edɔ anɔ ame geɖe si tso ɖeviwo dzi. Egbe taflatse ne kpɔ ɖeviwo dɔ mele wo ta yi. Ɖewohĩ wole loto calculate. Womele ɖu gbedze o. Alo le zemidza. Exactly. Alo le zemidza dzi. Ta susu nyuie ɖe wònyo. Ne mía hã mía station ate ŋu kpe ɖe mía ŋu a promote ke míaga woaga se mía ŋkɔ nyuie ɖe ɖi. Míatse míadze agba awɔ mía tɔ sinu ale be edɔ ava, ega ava. Koɖoɖo nu atsi, mía pete míakpɔ dzidzɔ le dukɔ me. Akpe, ma agatrɔ va gbɔ gake magava eh, Aƒetɔ Benjamin gbɔ. Aƒetɔ Benjamin, ame geɖewo le eh, ziavi tutue ŋkɔ se la yewo wobe susu me me kɔ ne wo tututu. Bli mi le yɔ be kɔfi kɔfi gake ame ɖewo kɔfi sachet nke sachet mɔ le. Míatɔ le nugo mɔ le kuku. Amewo ya wole kpɔ la, atike wole kpɔ ya ame ma bia be ɖe ezia vi tutu ɖe atike ya. Yo enyɔnuɖela ebia enya nyuie ɖe elabena ele ŋutɔ tsɔ susu me be ne mene bia mu tso la ŋutɔ madi mɔ ɖe sia ɖu nu aɖe nu yi me. Elabena le bubludodo ke gɔme xe mi dze la, eh, mi xɔ yɔyɔ geɖe to teƒe geɖewo. Abe ne woyɔ mi o, miaƒe atike ele wawa ale, ele wawa ale kple tɔwoe. Ta egbe xe me mi kpɔ mɔnukpɔkpɔ ke la, edze be mi zẽ ne mi kɔ ɖe eme nyuie ɖe nu ke xe eh, ziavi tutu nyo, ne wònye atike wònyo loo alo menye atike o. Eh, mayi megbe vi ɖe. Eh, ne wobe ŋɖe nye atike la, ke eh, le nyiwo gɔmesese me la, Ɖewohĩ lãme afi ɖe mele kɔkɔ o. Ya wobe le aƒle eke ne enoe ko la azu le. Gake ɛɛm gake enyo sigbe. Ale be le kɔfi kɔfia ƒe nya me ya la, etɔ nye be menye be e mele dɔ lé ne mava le aƒle ne mano nya ye o. Nu sia nu ke xe le anyigba dzi xe nye nuɖuɖu ko la, nyuiƒe li ni. E ale be nyuiƒe ke xe li ni be la etuɔ ŋutilã. Ɛhɛn kɔfi tɔ nye be e efi ke do e woma woe ɖe hatsotso vovovo me. Hatsotso ke me xe kɔfi le la wode enunono ƒe ha me. Gake nu yi ta xe ame geɖe susu be atike wònyoe nye be ŋusẽ tɔxɛ ke xe le esi xe wowɔ dɔ. Elabena ame geɖe be ne wono ne wole kɔfi no la e nu nu ɖewo le eme ke xe wɔe be edɔléle geɖe ƒe mɔnu la megate ŋu kpɔ mɔ kaba le wo ŋu o. Gake du e mama ke me xe kɔfi le la le yevugbe me míeyɔe be beverage. Beverage enye etsi ƒe e nu ke wɔe xe míno abe etsi nene wòyie ɖe míaƒe lãme. Ale be etsi la enye etsi nu ma ƒote la enye viɖe gã aɖe ne míaƒe ŋutilã. Mato asi ɖeka eve ɖewo dzi. Abe míaƒe ŋut amegbetɔwo ƒome xe li le xe le kpɔ la, e nusɔsrɔ̃ na mínya be ne woma wo kpekpeme ametsitsiwo exe tsi ɖo nɔƒe ɖe ɖe alafa ɖeka la, bladre nye etsi sɔŋ. Ale be etsie míexe le míaƒe lãme la, eya wɔna dɔ geɖe. Ne eɖu nuwo ne etsi kple tɔmeyɔyɔ akpe ɖe eŋu aƒe nuwo ate ŋu awɔ dɔ. Ne ewɔ dɔ vɔ tsɔ ke xexi medze be netsi lãwo me la, etsi wòdze be nekplɔ woe dzoe. Ta ne eli ne etsi mele lãwo me yi o la, ele dɔléle gã aɖe he vɛ na woe. Ta nu ke e nu ke woxe beverage la, etsi ŋutɔ ko woɖe le eme. Ame ɖewo ya de etsi me. Ta nu sia nu ke xe wonya noɔ le tsi wo nɔnɔme me xe menye etsi ŋutɔ o la, enye beverage. Abe ne enoe si be nu ke xe wowɔ ne mí be nu yi woe xe wodze be nedo le míaƒe lãme la, wokplɔe do nɛ. E mɔnu etɔ̃ me ma míate ŋu ato asi dzi to afratse míaƒe aɖuɖɔ, míaƒe nugododede kple míaƒe afifiɔ me. Gake nu yi ta xe kɔfi xɔ ŋkɔ nye be eya ne e ezã me ne mlɔ anyi la, akpɔ be yema yi mele tsi nom o. Ta yema yi tse enuawoe enuawoe tsina míaƒe lãmewo. Ta ne efɔ ŋdi henoe la, Ewɔna be ete ŋu kpena ɖe mía nu yiwo pɛtɛ he tsi míaƒe me le zã me la, ekplɔnɛ do nɛ. Ta ame kewo he no zia vitutu kpɔ la, kpɔ be ne enoe tete ko la, afifiɔ ato yi. Ɛhɛ, ta emiwo pɛtɛ be enu manyomanyo yiwo he le lãme le dodo la, eya wɔe be ɣesiaɣi la, lãmesesẽ anɔ asiwòe. Ya ta ame ame geɖewo susu be kɔfi woyɔna be atike. Gake le nyateƒe me la, menye atike wònye o. Gake ewɔna nu tuna amegbetɔ ƒe lãme ɖo. Ok, meda akpe. Ne ele míakpɔa, V1 TV ƒe nukpɔmɔ dzia ne ele eye V1 Central Market ye nye program eyi ke kpɔ le afia míedzrana nuwo le. Egbea míele ziavi tutui dzra eye eya ƒe edze ko ɖo míle ku ɖe ziavi tutui nu yi ke wònyo, nu yi ke wòate ŋu awɔ eye nenye be ele dukɔ me yi ke wòle ke nye ziavia, nu yi ke wòate ŋu a kpekpeɖeŋu yi ke wòate ŋu ana dukɔ kple dukɔmeviwoa, míle eƒe dzewo katã ɖo le afia. Megblɔe do ŋgɔ be nenye be nane le asiwò be yeadzra, ame ɖe ku te ɖe mía ŋu, wò hã va V1 Central Market Program dzi ne mía aɖo dze ku ɖe woƒe asitsatsa nyawo ŋu. Eye ame yiwo le gbɔnye egbea, Aƒetɔ Benjamin Xɔla Atidza ye le ŋgɔ abe CEO na Ziavi Tutui Kɔfia eye Opinion Leader, ame yi ke ganye Retired Agric Economist, eyae nye Ɖɔkta Kofi Debra, eya hã le mía dome le afia. Aƒetɔ ɖe le mía kpɔ tso gbe ke ele akpa ma, eya mekɔ gbe yi dzi haɖe o. Ye nye Grand Master ŋutɔŋutɔ. Ye, ye nenye be eyɔe fifia be yewo ye le didiƒe ɖe ke ne va tui kple kɔfia, etu ege fifi la. Eya nye Selom Richmond Kuma. Ye nye General Manager. Mane, aƒemetɔ, le yina. Ele yia? Kɔfia ɖe, mi, mi ƒo nu tso ŋu. Menya be wole grounds, mekpɔ wò le event geɖewo, mele mɔ na koŋ o. Mekpɔ Farmers Day, menɔ fi ma, exɔ area katã, wowɔ agric exhibition ɖewo va yi kura, enɔ fi ma pete. So far ɖe, so far, woƒe nukpɔkpɔ nu, leke ziavi tutue ɖe eyia? O ziavi tutue la, ele yi ŋutɔ. Eye ne be ele ŋku la eŋu la, míaƒe diasporas wo kpata la, they are, they are really buying alo wole ziavi tutue like ŋutɔ. Ɛ, ɖeko maɖo kpɔɖeŋu ɖeka nye be le Farmers Day ye va yia, ɛ, Brazil nyɔnu ɖe ɖeko va taste eh, ziavi tutue ko be ah yi le tsatsa ƒete la yi me kpɔ kɔfi ɖeke si ke le exceptional alo si ke le tɔxɛ abe le o. Enumake eƒle one box. Okay. At a go. Yeaƒle. So you can see how the coffee alo coffee la eleke wòle yiyi. So ziavi tutue ya la ele moving. Esɔ vi ɖe ko mi le market mia take over market. Amewo le kpɔ abe enu ne ame tsitsiwoe ko. Sɔhɛwo, ɖeviwo kple tɔwo tse ɖe, eleke wokɔ le dodo ɖe wo? Ya fifia nye be ele ŋku ɖe ŋu la, ziavi tutuea, ame tsitsiwoe la, woe ya wonya nu tso ŋu nyuie ɖe. Gake sɔhɛwoe ya, esɔ ƒe woe tse wole gege ɖe eme si ke mi le woe eye menye amevi woe le yɔm be ne yewo ƒle ziavi tutuwo. Most of them la wonye sɔhɛwoe, woe sɔ le ta. Fifia la mi le ekpɔ be sɔhɛwoe tsea wole buying into the ziavi tutui coffee. Eleke wòle natural, eleke eƒe scent, eleke wònana energy ɖeɖe kura tse ta la, sɔhɛwoe wole buying into it now. Yeah. Mekpɔ be ne yi ɖe event wo la, mi wɔnɛ on the ground. Yeah. Maybe ame ɖe le míakpɔ fie me ekpɔe be coffee. Yeah. Process bubu ɖe ne le ne coffee nona because coffee ne nye kutsi dzodzui nye ƒoe ɖe me ko. Tsaka tsaka ko. Yeah. Eye ɖa. Tutu ye ɖe. Ele yi ke wòle natural kple wawa bubu ɖe le ŋu to vo ne coffee yiwo míenya. Yeah, si ke ziavi tutue nye natural coffee ta la, eɖoɖo la alo ewawa la ele tɔxɛ ɖe wu other coffee product wɔe. Mesesẽ o. Nu ke ye be eku ɖe leke ye ame sia ame, nu sia nu ke ame sia ame di be yeazã ne yeakɔ ɖo eƒe coffee. Ame ɖewo woadi be woazã coffee mixer, ame ɖewo tsɛ woadi be woazã saucepan, ame ɖewo woadi be ne wozã kettle. Ya, gake mazã kettle tɔ as an example. Kettle ya la, noko míawo la per míaƒe standard la, mízãna pure water. Okay. Ya, sachet water si ke ele authentic ta mízãnɛ. Si ke ne be etrɔ about 5 pure water ɖe kettle ma, ana mɔ ye be wòafie. Ne be wòle fefie koa, akɔ aku teaspoon, 1½ teaspoon akɔ ƒu ɖe eme. Kemi ana wòafie kpli. Ne be wòfiea, kettle ŋutɔ tɔ atsi. Ne be wòtsia, mevɔ le fi mi o. Ana wòa asettle alo atsɔe. Kemi you are good to go. Ame ketɔ exe dzi be ne yewo zã other means wo abe saucepan kple nu kemi tɔwo tse la, e depend on the level of water. Gake nu ke le very important nye be ana wòayi efefieƒe. Ne woyi efefieƒe ko la, eku kɔfie kɔ ƒo ɖe eme ko ena wòfie kpli hã kemi atsi dzo le ŋu ko ana wòa asettle. Ata kɔ sugar akɔ kpe, ata kɔ milk tse akɔ de eme superb. Ata nui, enyea ne me nui na natural, me de ne sugar kple milk eme. Ne me ya fɔ ŋdi kany ko la, me nui kemi akpɔ be la I'm good for the day. Nu ke gale exceptional about ziavi tutui nye be abe leke megblɔe va yia, enana energy si ke nu ko magblɔe be ziavi tutuia, we are going far. We are going far. Mava bia wò nenye fi yi ke amewo wole di le woakpɔe le number ke tɔ woayɔ gake madi be ma agate ɖe CEO ŋu ma abiae be ɖe gbã eva dzo enɔ anyi kpɔ va ɖo afi ɖe ko edzo and then ne maybe future plans ɖeke menɔ gbeɖetɔwo si o ya ena ta wò va tsi afi ɖe hafi mi gale gbugbɔ fɔ fie mabia what's the future plan, ɖoɖo kawoe le ŋu for sustainability be mia maɖo afi ɖe amewo dze nuwo lɔ vɔ ko evɔ nuawo ƒete gava tɔ ɖe afi ɖe kpo. Okay. Yo, fi mi do donc aƒo nu le ŋu vi ɖe afi ma. Yo. Ne ɖe mɔ na ma yi so. Okay. Oh, abe leke megblɔe do ŋgɔ ɖe. Kɔfi la, menya vi wònyo. So gbemgbe nya de tome kaka wòava tsi ƒe tɔ megbe ava harvesti, a processi kakaka ava roasti hafi ala tui le gate me or whatever. Enye nu ke nye nu sesẽ. Ale be míkpɔ be nɔƒe ɖe li ne factory alo processing machine si ke ate ŋu process zã ŋutɔ le agbɔsɔsɔ me. Ale be míate ŋu aƒle kɔfi tso amedzɔƒe, tafiatome kple nɔviawo ƒete menye avi kple keliƒe ko. Abe ya míaƒe ɖoɖo nye be míadze agbagba akɔ factory, processing factory akɔ va Ziavi traditional area. Eye míabia kpekpeɖeŋu tso abrotsi investor kple Ghanatɔwo ƒete. Ebe ŋtsɔ kura mí míaƒe fiawo míyi ɖe president gbɔ February 12 le Jubilee House. Mí gblɔe mí na wònya be factory servitude mí di be mí fɔe. Edo dzidzɔ nɛ ebe eya kura ate ŋu ge ɖe yewo one district one factory me. Eya kura ate ŋu ge ɖe planning for export and rural development ta yewo ɖo tree crop authority ŋtsɔ tsɛ ta wokpɔ kɔfi kple kokonya gbɔ. Ta nu ma ate ŋu nya dze dzi la, akpɔ be mí gbugbɔ ho mɔ ta factory azu hub, industrial hub ne coffee producers and all that. Gake menye government nu wònyo mí le wɔwɔ o. Private business ye. Míkɔ míaƒe ga de eme. Gake anye viɖe ne dukɔ kple traditional council kple ame sia ame agbledela kple tɔ eye support ke di le government gbɔ mi le ko nye ɖewohĩ a facilitate ade ɖe woƒe programwo dzi. Gake mene mi le yi be ele be yewo no wɔ numɔ ɣeyiɣi tsɛ mele eme o. Ta mía plan nye be míadze agbagba aɖo factory a employ amewo anɔ dɔ wa anɔ kɔfi ƒle tso adzɔge eye process nu ke wole dodo tso kɔfia megbe la menye ɖeɖe eke ɖeɖe ko o. Ame tsitsiwo be Ebe ave ɖeka me nɔnɔ kue alo mate ŋu akɔ kokloziwo ƒete de kusi ɖeka me o. Ta míawɔ kɔfi tɔgbiwo vovovowo. Gake nu ke gado dzidzɔ nam enye be ne ètu kɔfia vɔ ɖe, residue nu me ƒete ɖe, míagbɔ awɔe wòazu aka, briquettes, ale be atitsotso kple environmental destruction ke enu abɔbɔ. Míanɔ kɔfi Nu ma wa kɔ na ka dzo do yi enye míaƒe program. Eye le dede gake kpɔe ɖe ko enye be zi geɖe nenye be investor ɖewo tso gbedzi va míaƒe duwo me afia wo ɖe asi le anyigba ŋu na ame mawo be nuwo ade gble. Fifia wo eyi ke enua le yi fie ɖi agblede agbledede ye nye kɔfie. Anyigba li ke nye anyigba gã ko ƒometɔ ɖewo alo ƒometatɔ ɖewo ɖe asi le ŋu be Míada kɔfi gble wòakpe gã ɖe yi ke afeed factory yi ke mile mɔ kpɔm na. Anyigba ya fia he mi yi wo gbɔ ŋtsɔ le. Mi yi ɖe Ziavi nume, Ziavi aɖukɔƒe, Ziavi dzogbe va kpɔ ɖa be anyigba kawoe le míatu factory ɖe. Cause factory nye nu gbãtɔ. Eƒeƒle ya la, míate ŋu kɔe tso afi bubuwoe. Mía Ziavi nyigba afi ɖewo ya menyo nyuie ɖe ne kɔfi wɔwɔ ta. Ne factory etsi vɔa, Mía ŋutɔ míadze agbagba ade kɔfigble ɖe nu du bubuwo me loo alo zi eve ŋutɔ. Anyigba ya mana foreign investors wo ava xɔ anyigba le mía local tɔwo si ko adzo ayi aƒeme o. Meda akpe, Aƒetɔ Benjamin kpɔe ɖe ko. Yo, eke xe makɔ akpe ɖe ŋu, ɖɔkta egblɔ vete. Le efi ke xe míakpɔ kɔfi kpɔ le la, mi, mía, nye ŋutɔ tse agblede ŋutinunyawo me nyo ta eya, eya wɔ afɔtoƒe to me, efia nu geɖe. Mi wɔ ɖoɖo ɖe ke míwo pete. Yɔyɔ ke tɔgbe xe xɔ tso agbledelawo gbɔ mele be yewoƒe kɔfiwo le yewo gbɔ womekpɔ eƒlela o la, eya ɖeɖe sugbɔ. Ta ɖoɖo ke boŋ xe wɔm míele la, míaƒo ƒu agbledelawo pete nu le míaƒe Volta kple Oti, míadze egɔme tso fi mi. Ta aɖo nɔnɔme e, habɔbɔ ne woe koŋ ale be e, e, dɔwɔƒea tse. Coffee Farmers Association. Yes. Be dɔwɔƒea tse alɔ ke xe woado le tso hehenana kple e, e, dɔwɔnuwo kpɔkpɔ me la, míakɔ akpe ɖe eŋu ale be ne wowɔe la, míaxɔ aƒle le wo gbɔ akɔ atrɔ asi le eŋu aƒe wòaɖo dukɔ me aɖo ɖe gbeta. Ta ye ma nye míaƒe ɖoɖo. Eye gakɔ ƒo tae la, he míaƒe si ke he mígbugbɔ fɔe fifiɛ la, eye ame sia ame xɔe be enono nyo ta la, míawɔe tse míle ɖoɖo ɖe sia ɖe wɔ be ame sia ame he dze kɔfi nyo hedi ko la, afi sia afi ke he wole, Míele míate ɖe wo ŋu. Ta le míaƒe ɖoɖoɖowo be míate ɖe sukuwo, hotɛlwo kple teƒe takpekpe geɖewo la, woate ŋu ayɔ mí míava ɖo kɔfi ne wole fi mí. Kɔfi la, elɔlɔ̃ ƒe nyae na mígblɔe be social product ye. Abe leke míle nu ɖo le fii la, ehe kadodo tɔxɛwo va mía dome. Ta ɖoɖo ɖe sia ɖe li be míado alɔe be ame sia ame ase kɔfi nono kple eƒe viɖe. Gakɔ wu la, xexeme petɛ la, kɔfi la menye Enya nye nuku ɖeka ke xe xexe me godoo. Dukɔ ɖeke me le xe ma le xe ayi le xe ma kpɔ kɔfi no la lo. Vɔ abe mía me ʋɛ ɖewo, dukɔ ʋɛ ɖewo ko wɔnɛ. Ta wònye míaƒe nyɔnyɔ vevi ɖe be míawɔe wòade gbeta. Eya eya ko mate ŋu agblɔ kpo. Aƒetɔ srɔ̃ kpoe ɖe, fi kawo míakpɔ kɔfia le ne míle edzi? Ya, ne edi on a wholesale alo edi be yeaƒle ne wòdze ne yeadzraa. Ate ŋu kpɔ kɔfie le Ziavi alo ayɔm tso kaƒomɔ dzi 054 923 0245. Ne enya yɔm koa, afi sia afi si ke elea, mate ŋu. 054 923 0245. Yeah. Gake teƒe susɔea, amegã ya a. O godo abe xe mi dze edzedze dzedze fifia la Ghana pete akpa ɖe sia ɖe ne ame ɖe ɖo fifia la woakpɔ kɔfi le Takoradi, Sunyani, Kumasi, Cape Coast kple ame le mía si eye mía ŋutɔ míle ɖoɖo wɔ be míadze asiwo tse me yi vevietɔ míaƒe Volta asiwo me ta ne míɖo fi mi ko la míaɖe gbeƒã ziavi tutui va abe ame sia ame ko exe di le asigbe va la woakpɔ le asi me. Gake ne woyɔ new number xe nye 0244 64 98 10 afi sia afi ke xe le le Ghana kple xexeme godoo ko la, mana nya teƒe ke xe te ɖe ŋuwò wu xe akpɔ le alo leke xe míawɔe xe asiwò akee la, míawɔa. Magayɔ number ke 0244 64 98 10. Ame geɖewo nye eye woyɔna xoxo ta kpui ɖe eya. Meda akpe ne mi. Okay. Aƒetɔ Benjamin, Doc kple Selo. Miawo le dzi. Miawo tutu miawo le dɔ dzi. Ye ta. Sinɔ meganɔ du tɔ nu o. Meganɔ du tɔ. Awo wotɔ gbe du kple ko. Exactly. Yo akpe edzo tɔtɔ nu. Enu ne tso be kɔfi wo ɖe kɔfi gble wa tazi fafia be mia nɔ ziavi tutui kɔfi eno. Ta ne le mia kpɔa V1 Central Market asikomi tsana le afia ya mi ɖo dze ku ɖe ziavi tutui ŋu egba ye ko no mi le fia. Ne wo hã wo nya se ŋkɔ le afi ɖe ko dze agba asi wo na ka ziavi tutui kɔfia. Ŋke bubu ne business aɖe ga va ko ma he eƒe nyawo vɛ ne mi elabe ne mi tso le afia mi ga yi ne teƒe bubu. Bye bye. V1 TV, our heritage, our wealth.